El sonido de las letras. Anteriormente conociste las letras del abecedario. Ahora conocerás cómo suena cada una de ellas. Empezamos con la letra A. Avión. A. B. Bebé. B. C. Casa. S. D. Dado. D. E. Elefante. E. F. Foca. G. Gato. H. Helado. Recuerda que la H no tiene sonido. I. Iguana. I. J. Jabón. K. Kiwi. K. L. Lápiz. L. M. Manzana. M. N. Nido. N. Ñ. Ñoño. Ñin. O. Oso. O. P. Perro. P. Q. Queso. Q. R. Rana. R. S. Sol. S. T. Tambor. T. U. Uva. U. V. Vaca. V. W. Waterpolo. U. X. Xilófono. X. Y. Yoyo. Y. Z. Zapato. S. Ahora repite conmigo el sonido de las letras. A. B. S. V. E. I. J. L. M. N. N. O. P. Q. R. S. T. U. V. U. X. Y. S. Recuerda que si te gustó el video, dale like y suscríbete. No olvides seguirme también en TikTok. Hasta la próxima.